Kejadian bab 30. Apabila Rahel melihat betapa dia tetap tidak melahirkan anak untuk Yakub, dia pun mencemburui kakaknya. Maka berkatalah dia kepada Yakub, "Berilah aku anak, kalau tidak biarlah aku mati." Naik marahlah Yakub kepada Rahel. Katanya, "Adakah aku di tempat Allah yang menghalang kamu daripada mengandung?" Kata Rahel, "Ini Bilha, hambaku. Kawinilah dia, supaya anak yang dilahirkannya diletakkan di pangkuanku, sehingga aku juga dapat mempunyai anak melalui dia." Maka diserahkannyalah Bilha hambanya kepada Yakub untuk mencari istrinya. Yakub pun meniduri hamba itu. Bilha mengandung, lalu melahirkan seorang anak untuk Yakub. Berkatalah Rahel, "Allah bertindak adil terhadapku dan memakbulkan doaku, dan mengurniakan kepadaku seorang anak." Oleh sebab itulah dia menamai anak itu Dan. Kemudian Bilha, hamba Rahel itu, mengandung lagi dan melahirkan anak yang kedua untuk Yakub. Rahel berkata, "Aku bergelut begitu hebat dengan kakakku, dan aku menang." Maka dia menamai anak itu Naftali. Apabila Lea melihat bahwa dia telah berhenti melahirkan anak, dia pun membawa Zilpa hambanya, lalu diserahkannya kepada Yakub untuk menjadi istrinya. Lalu Zilpa hamba Lea itu melahirkan seorang anak untuk Yakub. Kata Lea, "Sungguh beruntung." Maka dinamainya anak itu Gad. Zilpa hamba Lea itu melahirkan anak yang kedua pula untuk Yakub. Lea berkata, "Betapa bahagianya aku. Tentunya segala kaum wanita akan menyebut bahwa aku berbahagia." Maka dia menamai anak itu Asher. Sewaktu Ruben pergi berjalan-jalan pada musim menuai gandum, dia terjumpa akar mandragora di padang, lalu dibawanya kepada Lea ibunya. Kata Rahel kepada Lea, "Berilah aku sedikit akar mandragora milik anakmu itu." Jawab Lea kepadanya, "Belum cukup lagikah kamu mengambil suamiku, sehingga kamu mau mengambil pula akar mandragora anakku?" Kata Rahel, "Baiklah, biarlah dia tidur denganmu malam ini sebagai ganti akar mandragora anakmu itu." Petang harinya ketika Yakub kembali dari ladang, keluarlah Lea menyambutnya dan berkata, "Kamu harus singgah kepadaku, karena aku sudah menyewamu dengan akar mandragora anakku." Maka Yakub menidurinya pada malam itu. Allah memakbulkan doa Lea, lalu ia mengandung dan melahirkan anak yang kelima untuk Yakub. Kata Lea, "Allah telah memberiku upah, karena aku sudah menyerahkan hambaku kepada suamiku." Oleh sebab itu, dia menamai anak itu Isakar. Lea mengandung lagi dan melahirkan anak yang keenam untuk Yakub. Kemudian kata Lea, "Allah mengurniakan satu anugerah yang bagus kepadaku. Tentunya suamiku akan tinggal bersama-samaku, karena aku telah melahirkan 6 orang anak untuknya." Oleh sebab itu, dia menamai anak itu Zebulon. Setelah itu, dia melahirkan seorang anak perempuan yang dinamainya Dina. Allah mengendahkan Rahel pula dan mendengar dan memakbulkan doanya, lalu membuka rahimnya. Maka Rahel pun mengandung dan melahirkan seorang anak. Katanya, "Allah sudah menghapuskan aibku." Dia menamai anak itu Yusuf, sambil berkata, "Semoga Tuhan menganugerahiku seorang lagi anak." Setelah Rahel melahirkan Yusuf, Yakub berkata kepada Laban, "Izinkanlah aku pergi. Aku hendak pulang ke negeriku, ke tempat kelahiranku. Berikanlah kepadaku para istri serta anakku, yang kudapat dengan bekerja bagi Pace, dan biarkan aku pergi. Pace sendiri tahu bagaimana aku telah bekerja bagi Pace." Tetapi kata Laban kepadanya, "Jika kamu berkenan, tinggal sajalah di sini, kerana hasil daripada firasatku,
Ternyata betapa Tuhan memberkati aku karena kamu. Katanya lagi, Sebutkan berapa banyak upamu, dan aku akan memberikannya. jawab Yakub kepadanya, Pakcik sendiri tahu bagaimana aku bekerja bagi pakcik dan bagaimana keadaan ternak pakcik di bawah kelolaanku. Sebelum kedatanganku, sedikit sahaja yang pakcik miliki, tetapi kini sudah bertambah-tambah menjadi banyak. Tuhan memberkati pakcik selama aku berada di sini. Sekarang, bila boleh aku bekerja bagi rumah tanggaku sendiri? tanya Laban. Apa yang harus kuberikan kepadamu? Jawab Yakub, Pakcik tidak usah memberikan sesuatu pun kepadaku. Aku mahu kembali menggembalakan dan menjaga kawanan domba pakcik, jika pakcik mengizinkan hal ini bagiku. Hari ini aku akan berjalan melalui seluruh kawanan domba pakcik dan memisahkan dari situ setiap anak domba yang berbintik-bintik dan berbelang-belang, setiap anak domba yang berwarna gelap, serta setiap kambing yang berbelang-belang dan berbintik-bintik. Itulah yang akan menjadi upahku. Pada kemudian hari, kejujuranku akan terbukti apabila pakcik datang memeriksa upahku. Setiap kambing yang tidak berbintik-bintik atau berbelang-belang dan setiap domba yang tidak berwarna gelap akan dianggap sebagai curian. jawab Laban, Boleh sahaja, aku bersetuju dengan apa yang kamu katakan itu. akan tetapi pada hari itu Laban mengasingkan kambing-kambing jantan yang bercelerong-celoreng dan berbelang-belang, semua kambing betina yang berbintik-bintik dan berbelang-belang, yaitu semua yang ada warna putih pada badannya, serta semua domba yang berwarna gelap, lalu menyerahkan kesemuanya kepada anak-anaknya. Setelah itu, dia menentukan jarak sejauh 3 hari perjalanan antara dia dengan Yakub, sementara Yakub mengembalakan kawanan ternakan Laban yang lain. Lalu Yakub mengambil dahan-dahan segar daripada pokok hawar, pokok badam, dan pokok berangan. Dikupasnya sebahagian kulitnya hingga tampak belang-belang putih pada dahan-dahan itu. Kemudian dahan-dahan yang telah dikupasnya itu diletakkannya di dalam palung tempat air minuman, sehingga tepat berada di depan kawanan domba yang datang minum. Biasanya, haiwan ternakan itu saling bersenyawa ketika datang untuk minum. Maka, bersenyawalah segala haiwan itu berdekatan dengan dahan-dahan tadi, sehingga lahirlah anak-anak domba yang bercelerong-celoreng, berbintik-bintik, dan berbelang-belang. Yakub memisahkan domba-domba itu, lalu menghadapkan muka kawanan domba yang selebihnya ke arah kawanan domba Laban yang bercelerong-celoreng dan yang berwarna gelap. Dia mengasingkan kawanan ternaknya sendiri dan tidak menempatkannya bersama-sama haiwan-haiwan milik Laban. Maka setiap kali kawanan domba yang kuat bersenyawa, Yakub meletakkan dahan-dahan itu di dalam palung di hadapan mata haiwan-haiwan itu, sehingga mereka bersenyawa dekat dahan-dahan itu. Tetapi jika kawanan domba itu lemah, dahan-dahan itu tidak diletakkan di depannya. Dengan demikian, haiwan yang lemah menjadi milik Laban, manakala yang kuat menjadi milik Yakub. Maka semakin bertambah-tambahlah kekayaan Yakub. Dia mempunyai banyak kawanan domba, unta, dan keldai, serta hamba lelaki dan perempuan. Kejadian bab 31. Yakub terdengar anak-anak Laban merungut. Yakub telah mengambil segala sesuatu yang dimiliki ayah kita, dan dia menjadi kaya raya, hasil daripada harta milik ayah kita. Dan Yakub nampak wajah Laban terhadapnya tidak kelihatan seramah dahulu. Tuhan berfirman kepada Yakub, Pulanglah ke negeri nenek moyangmu, kepada sanak saudaramu. Aku akan menyertaimu. Lalu Yakub menyuruh orang memanggil Rahel dan Lea ke padang, ke tempat kawanan ternakan dombanya. Katanya kepada mereka, Aku lihat wajah ayahmu tidak seramah dahulu lagi terhadapku. Namun demikian, Allah ayahku menyertaiku. Kamu pun tahu
bahwa aku telah mengabdi pada ayahmu dengan sekuat tenaga. Meskipun begitu, ayahmu telah menipu aku. Dia mengubah upahku sampai 10 kali. Akan tetapi, Allah tidak mengizinkannya berbuat jahat terhadap aku. Jika dia berkata, haiwan yang berbintik-bintik akan menjadi upahmu, maka seluruh kawanan domba itu melahirkan anak yang berbintik-bintik. Jika dia berkata, haiwan yang bercelorong-celoreng akan menjadi upahmu, maka seluruh kawanan domba itu melahirkan anak yang bercelorong-celoreng. Demikianlah Allah mengambil ternak ayahmu dan memberikannya kepadaku. Pernah pada musim persenyawaan segala ternakan itu, aku bermimpi. Dalam mimpi itu, kulihat kambing jantan yang sedang bersenyawa itu bercelorong-celoreng dan berbintik-bintik dan berbelang-belang. Kemudian dalam mimpi itu, malaikat Allah bersabda kepadaku, "Yakub." Jawabku, "Ya, aku ada di sini." Sabdanya, "Angkatlah wajahmu dan lihatlah semua kambing jantan yang sedang bersenyawa itu, bercelorong-celoreng, berbintik-bintik dan berbelang-belang, kerana telah kulihat semua yang dilakukan Laban terhadap kamu. Akulah Allah yang menunjukkan diri di Betel. Di tempat itu, kamu mencurahkan minyak pada sebuah tugu batu, dan kamu bernazar kepadaku. Sekarang bersiaplah, keluarlah dari negeri ini, dan pulanglah ke tanah kelahiranmu." Lalu jawab Rahel dan Lea kepadanya, Masih adakah bahagian atau harta pusaka milik kami dalam rumah ayah kami? Bukankah kami ini dianggapnya orang asing? Dia telah menjual kami, bahkan bahagian milik kami pun telah dihabiskannya. Sesungguhnya segala kekayaan yang diambil Allah daripada ayah kami ialah milik kami dan anak-anak kami. Sekarang lakukanlah semua yang difirmankan Allah kepadamu. Maka Yakub terus menaikkan para istri serta anak-anaknya ke atas unta. Dibawanyalah semua ternaknya dan segala harta benda yang diperolehnya, yaitu ternak miliknya yang diperolehnya di padang Aram, untuk pergi kepada Ishak ayahnya di tanah Kanaan. Dan ketika Laban pergi menggunting bulu domba-dombanya, Rahel sempat mencuri terafim milik ayahnya itu. Yakub mengakali Laban, orang Aram itu, dengan tidak memberitahu kepadanya bahwa dia berhasrat untuk lari. Maka larilah Yakub dengan segala sesuatu yang dimilikinya. Dia menyeberangi sungai Efrat, lalu berjalan ke arah pergunungan Gilead. Pada hari ketiga, Laban diberitahu bahwa Yakub telah lari. Lalu Laban mengajak sanak saudaranya dan mengejar Yakub sejauh 7 hari perjalanan, sehingga dia berjaya memintasnya di pergunungan Gilead. Namun demikian, pada malam harinya Allah datang dalam suatu mimpi kepada Laban, orang Aram itu, serta berfirman kepadanya, Awas, jangan katakan apa-apa pun, sama ada yang baik atau yang buruk kepada Yakub. Maka sampailah Laban di tempat Yakub. Apabila Yakub mendirikan kemahnya di pergunungan Gilead, Laban dan saudara-saudaranya juga mendirikan kemah mereka di pergunungan itu. Kata Laban kepada Yakub, "Apakah yang kamu lakukan ini? Kamu mengakaliku dan membawa lari anak-anak perempuanku seolah-olah mereka tawanan. Mengapakah kamu lari secara senyap-senyap dan mengakaliku? Mengapakah kamu tidak memberitahu aku agar dapat aku menghantar kamu dengan senang hati, diiringi nyanyian, rebana, dan kecapi? Kamu pun tidak memberiku kesempatan mencium cucu-cucuku serta anak-anakku. Kali ini perbuatanmu amat bodoh sekali. Aku berkuasa untuk menyakitimu, tetapi semalam Allah ayahmu berfirman kepadaku, awas, jangan katakan apa-apa pun, sama ada yang baik atau yang buruk kepada Yakub. Sekarang, kalau memang kamu harus pergi, karena sudah begitu merindukan rumah ayahmu, mengapakah kamu mencuri Tuhan-Tuhanku?" Jawab Yakub kepada Laban, "Sebab aku takut sekiranya paci akan merebut anak-anak paci daripadaku,
Namun demikian, sesiapapun yang paci dapati membawa tuhan-tuhan paci itu, dia tidak akan dibiarkan hidup. Jadi, periksalah di hadapan saudara-saudara kita apakah ada barang-barang paci padaku, dan ambillah. Yakub tidak tahu bahwa memang Rahel yang mencuri barang-barang itu. Maka masuklah Laban ke dalam kemah Yakub, kemah Lea, dan kemah kedua-dua hamba perempuan anak-anaknya, tetapi tidak ditemukannya. Setelah keluar dari kemah Lea, dia masuk pula ke dalam kemah Rahel. Tetapi Rahel sudah lebih dahulu mengambil terafim itu dan memasukkannya ke dalam pelana unta, lalu duduk di atasnya. Laban menggeledah seluruh kemah itu, tetapi tidak juga menemukan barang berkenaan. Kata Rahel kepada ayahnya, "Janganlah ayah marah kerana aku tidak dapat berdiri di hadapan ayah. Aku sedang haid." Laban memeriksa lagi, tetapi dia tidak menemui terafim itu. Yakub menjadi marah, lalu berbantah-bantahan dengan Laban. Katanya kepada Laban, "Apakah salahku dan apa dosaku hingga paci mengejar aku segigih ini? Setelah paci menggeledah semua barangku, apakah paci menjumpai barang-barang rumah paci? Letakkanlah di sini, di hadapan saudara-saudaraku dan saudara-saudara paci. Biarlah mereka memutuskan perkara antara kita berdua. 20 tahun lamanya aku bersama paci. Domba dan kambing betina paci tidak pernah keguguran. Kambing jantan paci tidak pernah aku makan. Tidak pernah aku bawa kepada paci ternakan yang telah dikoyak-koyakan oleh binatang buas. Aku sendirilah yang menggantinya. Ternakan yang dicuri pada siang atau malam hari pun paci tuntut daripadaku. Siang hari aku dilayur oleh teriknya panas matahari, dan malam hari disiat-siat oleh udara dingin. Mataku sering tidak terpejam. 20 tahun lamanya aku di rumah paci. 14 tahun aku bekerja dengan paci demi kedua-dua anak paci, dan 6 tahun demi ternakan paci. Selama itu sudah 10 kali paci mengubah upahku. Kalau Allah ayahku, Allah Abraham dan yang dijunjung tinggi oleh Ishak tidak menyertaiku, tentulah sekarang paci melepaskan aku pergi dengan tangan kosong. Akan tetapi Allah melihat betapa aku teraniaya serta jeri lelahku, maka dia menegur paci semalam." Jawab Laban kepada Yakub, "Perempuan-perempuan ini anakku, anak-anak ini cucuku, kawanan ternakan ini milikku. Demikian pula semua yang kau lihat ini. Tetapi apa yang boleh kulakukan hari ini untuk anak-anakku atau untuk anak-anak yang dilahirkan mereka? Sekarang marilah kita mengikat perjanjian antara aku dengan kamu, dan biarlah perjanjian itu menjadi saksi antara kita." Maka Yakub mengambil sebuah batu dan mendirikannya menjadi sebuah tugu. Kata Yakub kepada sanak saudaranya, "Kumpulkanlah batu-batu." Lalu mereka mengambil batu-batu dan membuat suatu timbunan. Setelah itu, mereka makan berdekatan dengan timbunan batu itu. Laban menamai timbunan batu itu Yegar Sahaduta, tetapi Yakub menamainya Galed. Kata Laban, "Pada hari ini, timbunan batu ini menjadi saksi antara aku dengan kamu." Itulah sebabnya timbunan batu itu dinamai Galed dan juga Mizpah, kerana katanya, "Semoga Tuhan mengawas antara aku dengan kamu semasa kita tidak bersama-sama. Jika kamu menganiaya anak-anakku, dan jika kamu mengambil istri lain selain anak-anakku, ingatlah Allah menjadi saksi antara aku dengan kamu, sekalipun tiada orang berada di hadapan kita." Kata Laban pula kepada Yakub, "Lihat, inilah timbunan batu, dan inilah tugu yang telah kudirikan antara aku dengan kamu. Timbunan batu inilah saksi, juga tugu inilah saksi, bahwa aku tidak akan melintas timbunan batu ini untuk mendatangimu dengan niat jahat, dan kamu pun tidak akan melintas timbunan batu ini serta tugu ini untuk mendatangiku dengan niat serupa. Allah Abraham dan Allah Nahor dan Allah ayah mereka
menjadi hakim antara kita." Lalu bersumpahlah Yakub demi yang dijunjung tinggi oleh Ishak ayahnya. Setelah itu, Yakub mempersembahkan korban sembelihan di pergunungan itu dan mengundang saudara-saudaranya untuk makan. Mereka pun makan dan bermalam di pergunungan itu. Keesokan harinya, Laban bangun pagi-pagi. Diciumnya para cucu serta anak-anaknya dan dia mendoakan keberkatan bagi mereka. Setelah itu, Laban pun berangkat pulang.